Feverous. Tá sléite na leapan mósáard, tá breoteacht na brothol na lár, is fada an taistear úr lár, is na mílte géin, tá sí agus seasam sa tail. A táim iad a gauntar bar lín, a régin más cuinlín cahír, ach bhí trá sarba vachari sin, a naim sir chasíochta fadó, gomí mís chóhár le finóig. Tá pictúir ar an bhalla ag at, tá an fráma imithe na lacht, ceal creidimh ní féidir é bhach. Tá nithe dridim féim héin, is braithim ag titim an saol. Tá ceantar a taistil ón spéir, tá cósanacht sicir mo bhéir, do buiris don brithir hé péal. Tá báthir an móthró thuaig, is níl bána si ríochta chó ciúin.